si le. Ka lawm tutan ah Gospel Ministry International lei in thawngṭha chim dingah an vun ka sawm ve caah tampi kai lawm i hi ministry a ngeitu Reverend Abraham Sang Nawl le a nupi Reverend Ngun Doi Sung zong hi dangmat ka tawn lio ah an inn chung tang te zongah ka va ṭhu ve, ka va dir ve, ka va ei ve, ka va ding ve, aa thei aa hngalmi te kan si i Pathian a duh tukmi nuva an si i Pathian nih a cawisanmi hna le Pathian nih thluachuah a pekmi hna hi anmah nuva ca le ciruang ca lawng hmanh si loin peng le tlang ca tiang in kut a samhmi nuva an si kha an rianṭuannak tampi ka theih tikah ka upat taktakmi hna nuva an si ti kha vun chim ka duh. I atu tan ah a zei si poah ah zarh hra thawngṭha chim kan i tim i zarh khat caan na kan pe kho ve hnga maw an ti tikah hi sawmnak aw ka theih tikah kaa lawm i cun keimah zong thazaang i lak pah cun kan nunnak a ummi Pathian bia te zong chimphuan khawhnak kan hmuh tikah hin kanmah lila zong kha kan i thazaang kan i lak i kanmah lila ca zong ah khan kan hriamnam kan i tat bantuk a si caah hi bantuk program lakah an vun ka tenh ve an vun ka sawmmi cungah tampi kai lawm ti kha biahmaiṭhi bantuk tein vun chim ka duh mi si. Le tuzan ah i ruahṭi ding ka duh ngaimi cu kan nun ah tulio hrawng a rami cu keimah le keimah zong kaa hal pengmi cu na fiang maw ti si. Na fiang maw ti si. Zeicahti cun Laimi hi fian huaha loin chim, fian huaha loin ṭuan, fian huaha loin ṭanh, fian huaha loin hal a hmangmi Lai miphun kan si. Cucaah na fiang maw ti hi a biapi taktak in ka thei. Kan ram hi zeicah dah dam lo? Fian loin Pathian thawngṭha chimtu kan tam tuk. Zeicahdah Khrihfabu ṭhancho lo, fian lo Khrihfa upa ṭuanmi kan tam tuk. Pemh loin nubu pa ṭuanmi kan tam tuk. Cu bantukin politics zongah pemh lo, fian lo in au khuangmi kan tam tuk caah Laimi politic ram zong a nawi bikmi cu Laimi. Cucaah tu tuzan ah pakhatnak bik ah vun chim ka duh na fiang maw ti hi tlangtar in i ruah ti ding ah ka vun duhmi si i Johan a ngan 14 a hme 26 ka rel lai. Sihmanhsehlaw ka pa nih thiang ka pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i ka kan chimhmi vialte hna kha nan lung an pemter hna lai. Sihmanhsehlaw ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i kan chimhmi vialte hna kha nan lung an pemter hna lai. Cathiang kan relmi kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek piak seh. Ni na na pemh maw? Na fiang maw? Ti kha a zici taktak, a biapi taktak. Ni na fian lo bupi zumh i Bible kal ning cun palh kal sual phun khat a si. Kan fian lo mipi kan zumh ruangah lam kan pial, kan tlau, kan lungdong, buainak a chuak. Cucaah nihin ah na dirhmun nai fiang maw? Na ruahchannak hi nai fiang taktak maw? Cun na rian dah nai fiang maw? Pathian nih an fialmi rian dah na fiang maw? Pathian nih an chiahmi na dirhmun dah nai fiang maw ti kha fakpin ruah taktak a hau. Ruah taktak a hau. Nina zumhnak timi cu ruahchannak cu aa hngat. Cu na ruahchannak a fian lo cu zeitindah nihin na zumhnak a ṭhawn khawh lai? A ra laimi ruahchannak naa fian tikah khan pei nihin zumhnak kha a ṭhawn cu. Laimi tampi zumtu zumtu kan i ti nain Pathian nih zumtu mi le fa hna caah a kan chiahpiakmi le ruahchannak a kan pekmi kan i fiang lo. Cucaah nihin kan zumhnak ah ṭhawnnak um lo i beidonghnak le buainak nih a kan nenh tawnmi kha a si. Le a pakhatnak bik chim ka duhmi cu Paul nunnak kan zoh tikah Korin uk nihnak kuat nihnak a ngan para hme le thum lei li hrawng kan zoh a si ahcun kei cu Pathian nih a ka pekmi ramri chung te lawng ah rian ka ṭuan. Nanmah Korin khuami zong hi Pathian a ka pekmi ramri chung ummi nan si caah nan sinah rian ka ṭuan ti. Chim duhmi cu Pathian pekmi ramri chung lawng ka ṭuan timi te ka lak duhmi si. Paul nih cun ai fiang tuk. Kei hi Pathian nih khuazei ah dah ka fial? Zei bantuk dirhmun ah dah a ka dirter duh? Zei rian khi dah ṭuan seh ti a ka duh? Timi kha Paul cu fiang tuk in ai hngalh caah kei cu Bawipa nih a ka pekmi ramri chung lawng ah rian a ṭuanmi ka si. Ramri leng ah ka ṭuan lo. Cucaah nanmah Korin khuami hna zong hi Bawipa ka pekmi ramri chung nai tel caah nan i tel caah nan sinah thawngṭha ka chimnak a si tiah Paul nih a ti. Nihin Laimi tampi kan i fiang lo. Pathian nih pastor hi a ka pekmi si maw ti hmanh kan i fiang lo. Pathian nih evangelist a ka pekmi si maw ti zong kan i fiang lo. Cucaah Pathian pek lomi, Pathian tinh lomi rian kan i ot tikah kan rian theipar a chuak lo i cuticun mipi zong kan vaivuanh dih hna. Nihin ah taktak ka ti cun pastor ram zong hi a har tuk. Cucaah thawngṭha ka chimnak kum 20 leng a si ve cang i zeitik hmanh ah pulpit cung in pastor ram kan horsuang bal lo. Zeicaah pastor ṭuan a har tuk zia kha ka fiang. Zeicah kum 12 ka ṭuan. Cucaah pastor rian a har tuk. Thlarau thil lawng ka ruah si ti lo, chim lawng ka ruah si ti lo. A zultu thil tam tuk, thut umnak biakinn kongkau ah, a chung thilri kongkau ah, nu le va kongkau ah, fanu fapa kongkau ah ruah dingmi thil a tam tuk tikah pastor thawngṭha le evangelist thawngṭha ai dang ngaingai. Cucaah pastor zong nih a har tuk caah upat ding si. Cucaah hika hmun in Jesuh min kan sawm hna. Ni na mino tete thawngṭha chim thiam. Pathian nih thluachuah kan pek cuahmah. Thawngṭha na chim tikah pastor ram kha va hnorsuang hlah. Pastor rianṭuan a har zia kha va pem, va upat, pulpit ngeitu kha pastor a si ti kha philh hlah. Cu ve bantukin kan pa le cheukhat pastor pawl hi evangelist hi hlopto tuk le ka zaang tuk in nan vun kan ti tawn i evangelist ram zong a har tuk te. Nutling patling ciopi mi kuang ka thlang i va i rawl ṭam caan zong ka rawl ṭam te chim ngam lo. Kan duhmi zong cucu ka duh deuh khakha ka duh deuh te chim ngam lo. Laimi cu vel he kan thiam tuk lo. Siapa na duh lomi cu ka duh lo ti ko, na duhmi cu ka duh ti ko, fiang te chim i kan duh tiah an kan ti le i zumh sual citcet i kan chim sual cu kan kal hnu kan thangchia hawi. Cucaah kei a ka zultu ka ti tawnmi hna cu inn ngeitu nih nanmah ca kan chuanmi si ei dih u, nanmah ca bak si tiah an ti tikah zum hlah u. An fale ca zong ngan bang hna u, inn ngeitu ca zong ngan bang hna u ka ti tawnmi hna si. Cucaah evangelist rian zong a har tuk, chuk le cho kan kai, mi kuang ka thlang kan it, kan duh lomi rawl a kan pek zong ah ei hau. I caan ah kan it kho lo, ṭhut caan ah kan ṭhu kho lo. Kan ram cio kan i theihpiak tik i upatnak kan i ngeih tikah khan ram a dam. Cucaah nihin ah chim ka duhmi cu nang te unau Pathian nih hin zei ram ah dah an pek? Pathian rian ṭuan timi thawngṭha va chim luaimai lawng khi si lo. Pastor va ṭuan luaimai lawng khi si lo. Pathian rian ṭuan ning a phunphun in a lamlam in um i nang teh zei zawn te ah dah Bawipa nih a ka hman timi kha na fian i cu bantukin pastor te zong nih kan member chungin kan turun chungin anih hi hi ram ah Bawipa nih a hman, anih hi a pahrang a si, anih hi hi zawn te hi a lak ci si timi theihthiam in rian phawt thiam tikah takpum a simi Khrihfabu kha a ningpin a ṭhang. Tu cu kan rian lo kha kan i sawhkalh tuk tikah Khrihfabu buainak a chuak. Kei cu ka ti tawn. Crusade kan tuahnak zongah ka ti tawn mi na cu lunglawm ba chim hoi na hi aw Pathian nih an pek lo cu chim duh hlah mi ai lam puang. Chim dan thiam lo cu thinhunnak tu chuak. Na hrelh lai, pakhat kan na cawi tuk lai, pakhat kan na thlak tuk lai, mi ngaihchia lai. Lunglawmh ba chim dak hmanh ah khin Bawipa nih pekmi pahrang an um. Cu bantukin ee ti ka chim tawnmi cu tu chun ah takpum a simi Khrihfabu a dam i cu Khrihfabu chung chungkhar a dam i kan miphun a damnak hnga ding caah mah le rian le mah le ramri cio kha i fian taktak a hau. Nu pakhat i ai dawhnak cu a lu cung i a sam hi si. Nu a sam a saumi te ding ziahmah tein an samphur a ṭhat nawn ahcun an mui cu tluk in a sin bit theng lo zongah zoh an co. Nu lu cung i sam cu nu a dawhtertu le mi mit a remtertu asinain ma cu sam cu a um lonak ding hmun a simi rawl einak pakan a bik in kawpi to hrawng te hna i sam ai tel ah cun fih a nung cang. Zeidah ka chim duh? Sam cu a umnak hmun te i a um ahcun mi a dawhter i a zohtu mittha zong a damter nain a um lonak hmun i a um ahcun fih a nung. Cu bantukin na rian a si lomi le na dirhmun a si lomi le Pathian nih an pekmi ram a si lomi nai sawhkalh tuk ahcun buainak a chuahpitu mi mikem na si lai. Sining hi theih a hau. Cucaah nihin ah kan ram a damnak hnga ding caah mi zei paoh member in hruaitu in pastor evangelist in kan ram te theih hau. Kan ram te theih hau. Cucaah Bible cu chung hin prophet zong hi an lang liang luang. Major prophet le minor prophet te an then i Profet papoh nih mi an si lo. Hma a mentu profet an um, mi a tutu profet an um, mi sual phuangtu profet an um. Dr. Hlah Min nih a rak chimmi te ka philh bak lomi cu Pathian pekmi pahrang, Pathian chiti thuhnak beihdaih chin, Pathian chiti thuhnak he ai dang cio e ti. Cawng saya pahnih hmanh ah khin e ti. Pakhat cu sangngakchia tu dingah Pathian nih chiti a thuh ahcun e ti. Pakhat cu a thuh lo kho men e ti. Pathian nih sangngakchia tu ding le si ding ah chiti a thuh lomi pa nih sangngakchia pakhat kha a tuk sual a velh sual ahcun mah sangngakchia pa kha sianginn a zaam lai i a hrokhrawl lai a rawhnak a hman e ti. Sinain sangngakchia tu ding le si ding a chiti thuhmi pa nih sangngakchia pa kha a tuk i a chimhhrin ahcun Pathian nih thluachuah lai sangngakchia pa kha ai remh lai i hmailei a nun a theipar aa dawh lai ti kha a rak chim. Cucaah thawngṭha chim cio cio zong hi ai lo lo. Mi hi an tuk cio le ka tuk ve va ti hlah. Mi tuk ding le mi va rak ding le mi va sik ding ah Pathian nih chiti an thuh lo cun na tuk na na rak na an in tlik tak dih lai. Tulio kan Laitlang ah a khesa ngai cu kei cu ka piat i ralṭha tein mi mithmai zoh loin ti hi kan uar ngai i khati zong kha a si pek lo. Cucaah nihin ah nang hi Pathian nih zei ram ah dah an chiah? I fian hau. Maka cu Samuel ukningnak a ngan 18 chungah Absalom le David Absalom le David an i tuknak kha kan hmuh lai. Absalom le David cu an i tuknak kha kan zoh sun Absalom cu amah nuzultu pawl he khat lei an ṭang i David lei in ralbawipa Joab le ralkap he an vun i tuk tikah Absalom cu sasua kung cungah a samphur in aa thlai i thal in an vun hlinh i mi vialte an i bu dih i tuai burh in an um lio ah khan cuka raltuknak hmun ah nawl ngeitu bik rian ngeitu bik ralbawipa Joab nih Absalom aa thlai cangnak le raltuknak a dih cangnak thawngthanh dingah Jerusalem David siangpahrang pa sin i thawngthanh dingah khan kutmi pa kha a fial i va tli law Jerusalem ah siangpahrang David kha thawng va thanh tiah a ti. Asinain mah cu lio bak cun amah Judah miphun chungin Ahimiah timi pa nih maw ralbawipa keimah ka va tli lai Jerusalem cun thawng ka va thanh lai keimah nih a ti. Ara i sawh kalh kan ti lai cu. Joab nih timi cu Ahimiah nangmah kaan fial lo dai tein um. Hi thawng va thanh ding ka fialmi cu kutmi pa ka thanh ca ka, ka fial ca ka fialmi pa nih va thanh ko seh va kal ko seh ti. Tlawmpal ah silo ralbawipa keimah cu Jerusalem ah cu va tli ding lo David siangpahrang pa sinah hi thawng va thanh ko ning a ti. Ralbawipa Joab nih cun ziah kan fial lomi nai sawh kal hi thawng ka thanh ruangah hin David siangpahrang pa sinin mithmai ṭha ka co lai i laksawng ka hmu lai ti ma naa ruahchan kan fial lo thu vui hnih thlauh cang kutmi pa hi ka fial cang tli ko seh amah nih pathan ko seh ahi mi cu dai rih lo a vui thumnak bak ah ralbawipa si lo ka va kal lai keimah nih thawng ka va thanh ko lai ti vui thum tiang cu tikah cun ralbawipa Joab nih a ṭha ahimia nang zong tli ve keimah ka fialmi kutmi pa zong tli ve selaw nan pahnih ten thawng cu va thanh veve kun u a ti an pahnih bak an tli pakhat kutmi pa cu rian ngeitu pa Joab nih a fial bak mi a si i pakhat cu fial loin mah lungtho bak in a zam mi si an tli cang Jerusalem in kut ka cawngtu pawl nih cun khua an vun cuan i maw siangpahrang mi pa siangpahrang pa David raltuknak lei in mi pakhat a ra tli thluahmah thawng phortu a si lai khi pa khi kan zoh tikah ahimia a lo ahimia a si ko lai khi tiah an vun chim tikah David nih ka ṭhut dem hmai ra piu law thawng a phorh cu rak ka chim seh ti ahimia cu vun luh bak ah David ralkap pawl cun ra tuah siangpahrang pa sinah thawng na that phorh cu vun chim tuah a vun ti i Ahimiah nih cun a chimmi cu maw siangpahrang pa tlangval pa cu a samphur in aa thlai i mi vialte raltuk kan ngol dih cang kan i bu cang kan ngol dih cang cun tah David nih cun tah timi a hal. Ahimia nih peh awk a thei ti lo. David siangpahrang pa nih cun tah tiah a vun hal duh hnawhchan dingmi cu tlangval pa Absalom a nung maw thi a samphur aa thlai tiang lawng maw raltuknak a dongh tiang lawng maw a thi ma nung ti kha biafiang theih dih a duh tikah Ahimia cu cun tah na theihmi chim rih ti tikah ma cu leng ka theihmi um ti lo tlangval pa kha a samphur in aa thlai i mi vialte kan ral tuk kan ngol kan i funtom dih cang kan i bu dih cang cu tiang lawng cu ka hmuhmi si. Siangpahrang pa David nih va thawn a kam khin va dir zeicah tiah thawng fiang na phor kho lo te. Tlawmpal ah ralkap pakhat nih maw siangpahrang pa raltuknak le mi pakhat a ra tli thluahmah ṭhan kho khi khi pa khi cu put mi pa a lo ko khi tiah an vun chimh. Khi pa khi cu kut mi pa lo ko khi tiah vun chim tikah ra seh amah nih khan thawng fiang a phorh lai ka sinah ra seh. Kut mi pa cu David siangpahrang pa hmai ah a vun dir tikah na thawng phorhmi rak chim. Siangpahrang bawipa tlangval pa cu a samphur in aa thlai i thal nih a hlinh i a nunnak liam cang. Thawng fiang a phorh khawh. Zeidah ka chim duh? Fial lomi pa, mah lungtho in a zammi pa Ahimiah nih cun thawng fiang a phor kho lo. Sihmanhsehlaw fialmi pa, rian khinmi pa, kutmi pa nih cun thawng fiang kha a dikthliar tein siangpahrang pa sinah a phakpi khawh. Cu ve bantukin Bawipa nih khinmi, Bawipa nih chiti thuhmi, Bawipa fialmi kan ram te ah hin cun zeizong vialte theipar chuak la kan ṭuan khawh le chim khawh a si nain Pathian fial ve lomi mah lungthawhnak menmen in aupimi biafang le phuanmi thawngṭha cu zeitik hmanh a fiang lo a maw peng. Cucaah mipi nunnak kha kan hrawh peng. I ruat Bawipa nih thawngṭha chimtu dingah an fial ma fial lo? Thawngṭha chim lawng Pathian rian ṭuan si lo. Chawva peknak zong Pathian rian ṭuan khawh si. Thazaang zong Pathian rian ṭuan khawh si. Thlacamnak zong Pathian rian ṭuan khawh si. Nihin ah evangelist lawnglawng hi Pathian rian ṭuan a si lo. Pastor lawnglawng Pathian rian ṭuan a si lo. Pastor roi nai na ram taktak a si maw? Pastor roi nai Bawi Pathian nih an pek taktak mi rian a si maw? Na rian a si lomi men na ṭuan ahcun Khrihfabu dam nai sai lo, a ṭhang fawn lai lo. Kan ram a herh tuk caah ka chim. Kan ram a herh tuk caah ka chim. Nihin ah mah lungtho in a zammi a himi ah kan tam tuk cu teh. Mah lungtho in a zammi a himi ah kan tam tuk cu teh. Cucaah cun pei a himi nih cun thawng fiang a phorh ko lo bantukin kan thawngṭha maw cu mi cheukhat kan thawngṭha hona cu mi thinlung lam a tuai. Zeicah fiantertu, chimchimtu, bawmtu Thiang Thlarau, Thiang Thlarau tinco her. Bawmtu Thiang Thlarau tinco her. Bawmtu Thiang Thlarau na tinco lo cun nangmah thluak, nangmah fimnak cun na maw peng lai. A ping le pang na chim peng lai. Na thawngṭha ngaitu an buai peng lai. Fim chimtu Thiang Thlarau. Cucaah ni na kan ram ah mah lungtho in a zammi a himia a tam tuk kan tam tuk. Fialmi kutmi pa kan herh. Ramdamnak cun fial bakmi kan herh. Chiti thu bakmi kan herh. Nihin ah kan ram ah ministry tampi. Bible siang a tampi an chimnak ahcun Kawlram chung ah hin Bible sianginn hi zaleng um cang te. Ma cu Bible sianginn zaleng cun kum chiar te hi BTA degree lami a thong leng lamang an um. A tha. A tha tuk. Ti sia te kan ram ah cu a thong leng lengmang nih degree an lakmi cu nihin ah pastor an tuan dih maw, evangelist an tuan dih maw, Pathian ram ca rian kar an hlang dih maw? Ruah awk ngaingai um. Kei hi GFA ah 90 le kum riat ah BTA ka la i keimah BTA ka lak lio hin BTA la mi hi 53 kan si. Le ma cu 53 chung ah hin Pathian nih a kan zaangfah a vaivuan mi hi panga ruk hlei kan si lo. Kan si khawh tawk tein Pathian rian kan tuan dih. Europe ram hoi kan cu GFA sianginn tum pastor an tam bik lai. Hika zong ah kan vaivuan lo. Atu Dr. Kawl Lian Thang te pawl hika sia peng lila zong hi GFA cong sin si. Ka chim duh mi ka chim duh Bible siang ka ngei. Ka sangngakchia cu zat an si ti khi a za lo. Ka sangngakchia pawl ka chimhmi na ka Bible siang a dihmi na pawl Pathian mi man an chuak maw? Ram nih a hmang na maw? Khrihfabu nih a hmang na maw ti tiang khi cuai thlai hau. Bible sianginn degree a lami paoh ah Bawipa nih a hmang hlei hna lo. Cucaah Bible siang derhmi zong Pathian nih chiti an thu cun derh. A herhmi vialte Bawipa nih ṭau an lak lai. Kan ram ah ngakṭah cawm a paw a ṭha. Ngakṭah dawtnak taktak na ngei i ngakṭah cawm ding ah fialmi taktak na si cun ngakṭah cawmnak a herhmi vialte kha Jehovah Jireh Bawipa a phuang lai. Inn le lo zong Bawipa a phuang lai, ei le din zong Bawipa a phuang lai. Cun Bawipa chiti thuh bak mi na si, dawtnak taktak in rian na ṭuan i na ram bak ah Bawipa nih an pek cun na cawmmi ngakṭah chungin mi an i chuah dih lai. Ram le miphun caah. Sinain nihin ah mi tampi cu Bawipa aw theih loin Bawipa khinmi rian theng si loin zeimaw zeimaw in kan thawk tikah kan theipar a dawh lo. Cu bantukin nihin ah pastor kan siah evangelist kan siah Bawipa nih a ka khinhmi ka si maw, ka rian a si maw, Bawipa fialmi si maw, Bawipa aw si maw timi fian cikcek a hau. Fian cikcek a hau. Na fian lo bupi na ṭuanmi paoh cun theipar chuak bal lai lo. Kan ram a buainak hi mi hi si. Fian loin lungthawh thlarau nih a kan tlak dih. Laimi cu aw lungthawh thlarau ai ziak bikmi kan si. Kan lungthawh cang ahhin cun vantawng in kan i hlok. Kan lungthawh lo cang ahhin cun cawtum tar a bokmi bantuk tal kan len zongah dir ti lo. Dawmi le nau hna, zumtu nun timi cu lungthawh si lo, teimak nun si. Na fuam ruang i pum hlah, a herh ruang i pum. Na fuam ruang thlacam hlah, a herh ruang cam. Na fuam tuk na lungthawh ruangah lam hlah, thangṭhat awk ai tlak ca tu kan thangṭhat. Kan i Laimi cu lungthawh thlarau lawng kan bawh. Cucaah cun pei hla an phuah camping crusade caan lawng ah vantawng kan i hlok. Camping a dih, crusade dih, kanmah kan bon kel. Ka chim duh bikmi cu kan i fiang lo. Kan i fiang lo. Cucaah cun nihin ah Paul nih cun kei cu ka ramri te kha kai fiang. Bawipa nih a ka pekmi ramri chung lawng te rian ka ṭuan. Maw Korin khuami hna, nanmah zong i Bawipa nih a ka pekmi ramri nan si caah nan sinah rian ka ṭuannak si. Atu vikhat ka rat ṭhan ahcun fungfek man nan duh maw? Nemnak man nan duh maw? Dawtnak i thim uh te. Bawipa pekmi ram cu atu mu fungfek kan hman zongah a kan fual lo cu an hma tu dam cu. Bawipa pek lomi ram cu fungfek va hmang tuah an in ṭhawl colh lai. Nina evangelist tampi vuak hmanh an tong te. Bia nih pale tu chan bak an vuak hna te ka theih te. Kei cu ka ral ṭha, Bawipa biatak ah cun thi ka ngamh ti men leng a si lo. Zeitluk na ral ṭhat zongah na ram an pek lomi bia chim hlah. Na ram an pek lomi thawngṭha va chim hlah. Nangmah pek nun ngei lo pek nun kong chim hlah. Thianhlim nun ngei lo thianhlim kun kong chim hlah. An pekmi ram te ka kalpi ko. Cucun a ngaimi mipi an dam lai. Cucaah nina Paul cu kei cu ka ramri te lawng rian ka ṭuan timi hi te hi ka uar tuk, ka ruat tuk. Keimah zong hi pastor kum 12 ka ṭuan. Le experience ka ngei bak. Ka chim tawnmi cu pastor ṭuan cio Laitlang pastor ṭuan le Kawlrawn mipem sing pastor ṭuan ai dang tuk. Laitlang ka tam cu khuakhat lawng si. Hauka sang le Khualu sang le Khuataw sang ti lawng um. Kawlrawn ah cu mu China pastor kum 12 ka ṭuan le aw ka member in 36 hin khualei riat an i tel. Christmas caan hmanh ah kan buai. Voksa a chumh chumh duhmi an um. A kio kio duhmi an um. Voksa bak he chumh riangmang chipi phulh a duhmi an um. Mah ruang hmanh kan buai. Ka chim duhmi cu zeidah ka chim duh? Kan rian a si lomi ahcun theipar chuak bal lo. Na rian si lomi i ot hlah. Na rian si lomi ot hlah. Nihin ah na rian si lomi kan i ot tuk. Nihin ah pawcawmnak ruah maw Pathian rian kan ṭuan? Ṭhutden ruah maw kan au? Nihin ah thlarau tlau dawtnak taktak kan ngei maw? Thlarau tlau zawnruahnak taktak kan ngei maw? Thalong ṭha chim na hi oh Pathian an pek lo cu chim hlah. Kan nih cu kan si lo ning pei a uar in pei kan uar cu. Kan lam man ah khin hmai bik i lam kual hmai bik i va kal khi hruai khi kan uar. Bawipa nih ram a ka pekmi hruaitu ah kan hei ti. Lam kual an lam cuahmah lio pi a laifang ah phak va dir za va zoh i ram a tlaitu ka si hei ti te kan uar. Silo, na ram a si maw silo, Pathian nih parang an pekmi si maw silo timi tu kha Bawipa rian caah cun a hme um lo, a ngan um lo. Cucaah cun kanmah le parang le Bawipa nih a kan pekmi ramri cio in zumh awk tlak cio rian kan ṭuan tikah takpum a simi Khrihfabu a ning pin a dam i Khrihfabu a dam cu miphun a dam. Cucaah cun Paul nih Korin khuami hna hitin um hlah u. Khrih cu lu a si i kannih cu ṭengnge kan si. Mit nih mit rian kha ṭuan seh, kaa nih kaa rian ṭuan seh, kut nih kut rian ṭuan seh. Kut nih ke bantuk ka kal lo ti hlah seh. Ke nih kut bantuk ka lak lo ti hlah seh. Hna nih mit bantuk ka hmuh lo ti hlah seh. Kanmah le kan rian cio te ah khan zumh awk tlak kan ṭuan tikah lu a simi Khrih lei ah a ning pin kan ṭhang lai ti bantukin nihin ah na ram hi i thei fian hau. Fian hau. Fian lo buin na zumh i fian lo buin kar na hlan a si cun Khuamui lak i chizawhnak a kawlmi he nai lo lai. Tlau ko lai. Cucaah Peter nunnak kan zoh hmanh lai. Peter cu paral ṭha si. A rian bak a kal tak, a lawng bak a kal tak, a sur bak a kal tak, a nupi bak a kal tak, Jesuh hnu le zul bak. Sinain a pemh hlan ahcun Pentecostal nih Thiang Thlarau bawmtu Thiang Thlarau cawnpiaknak biatak a pemh hlan ahcun a nun kha zoh tuah. Atu le tu ta ai chuih bikmi Peter, ai palh bikmi Peter. Cucaah kei ka pemh ning cu pianthar le biatak pemh ai dang. A piangtharmi paoh nih biatak an pemh lo. Nihin ah mi tampi nih cun pianthar hi pei biatak pemh si cun te phunkhat cu a si lai na te a tling lo. Pianthar hnu ah kan pemh dingmi zumhnak karhlannak nunzia tam tuk um rih. Pathian biathli pemh dingmi tam tuk um rih. Peter hi zoh law a nupi a kaltak bak, a lawng a kaltak bak, a sur a kaltak bak, a rian a kaltak bak i Jesuh a zulh bak ko nain Nihin biatak bawmtu Thiang Thlarau a tin cohlan le biatak a pemh hlan cun Jesuh kha vui zeizat dah hlawt? Vui zeizat dah a pal? Vui zeizat dah a chuah sual? Zeicah fimchimtu Thiang Thlarau co rih lo cu te? Biatak a pemh rih lo cu te? Pathian program kha a thei rih lo cu te? A piangthar inn le lo vialte kaltak a zulh ko na ten a nunnak ah palhnak lamthlun a khat. Cucaah Jesuh an tlaih lio zan kha ruat. A pemh hlan ahcun aa ruahchanmi a pemh hlan le biatak a pemh hlan cun zeihmanh a si lomi nu pakhat hmai ah dakaw dawtu Jesuh a hlawt ko kha. Ka thei lo. A thei rim ka thei bal lo. Jesuh rim ka thei bal lo ti ko kha. Zeicah a pemh lo me cu mah a hlawt lio ah khan Jesuh kum zat dah zulh cang. Peter nih a inn a kaltak, a lo a kaltak, a nupi kaltak, Jesuh kum zat ah zulh cang. Mah hnu ah pei Jesuh hlawt kha ni na pastor paoh nih biatak pem si lo, evangelist paoh nih biatak pem si lo. Nemmam si lo. Cucaah cun ni na nang na pemh maw? Fimchimtu Thiang Thlarau na co taktak maw? A si ci tuk. Sinain Pentecostal ni ahcun ee minung 120 cungah bawmtu Thiang Thlarau, fimchimtu Thiang Thlarau, Pathian ṭhawnnak hmual cu a vun tla ciammam i cu Thiang Thlarau ṭhawnnak huham a tinco hnu cun Peter cu zeitluk in dah ralṭhat. Lamkaltu a ngan pali kan zoh ahcun Rom cozah hmai bak ah a dir i zeitin a ti? Kan mit nih a hmu, kan hna nih a theihmi biatak cu zeitindah chim lo kan um khawh lai? Na kan thlauh len zongah na kan thlauh kho bal lai lo. Kan chim ko lai, nan duh le kan nunnak zong hlah tiah a ti i biatak a pemh hlan ah cun zeihmanh a si lomi nu hmai ah Jesuh cu hlaw hmanh selaw biatak a pemh na cun mitteling bak in thih ngam aa dan ning ti si cun Peter nih nu pakhat hmai i Jesuh a hlawt hlan a nun kha a piang thar lo na ti khawh lai maw? Peter kha a piang thar lo na ti kho lai maw unau? A nupi kaltak te, a lawng a kaltak te, a sur a kaltak te, Jesuh nu le kum hnih kum thum a zul cang te, a piang thar lo na ti kho lai maw? Piang thar lo te ahodah ti ngam lai? Sinain a taktak le a biapi taktakmi hmun le caan a phak tikah cun Jesuh a hlawt diam. A chungah fiannak um lo, ralṭhatnak um lo, a ruahchannak ai fiang lo. Sihmanhsehlaw Pentecostal nih bawmtu Thiang Thlarau nih cun fiannak a vun pek ciammam i biatak a vun pemh tikah cun a nunnak ah ṭihnak um ti lo, launak um ti lo. Bawipa ca a nunnak dihlak pek a sian. Cucaah Peter cakuat khi zoh tuah, pali panga khi zoh tuah. Khrih caah temhinnak nan tuar tikah a lawmh tu i lawm u. Zeicah hi temhinnak cu caan tawite lawng si, kan hmuh lai dingmi sunparnak hi i zohchih u ti cang. Zeicah aa ruahchannak a fiang cang. Aa ruahchannak a pemh tuk cang. Zumtu le nau hna, nihin ah naa fiang maw? Ka dawtmi le nau hna naa fiang maw? Pathian mithmai zoh in Khrihfabu dawt in thawngṭha biatak ṭanh in na khuk voikhat nai bilmi le na nihlawh nikhat na thlahmi le na taksa duhnak voikhat nai summi nih hin zeitluk dah Bawipa lawmhter i zeitluk dah thluachuah a kan coter i zeitluk in dah Pathian kan cungah ai lawm ti na pemh maw? Tha tein ruat hmanh. Nihin ah fian taktak hau. Na zumhnak a maw ti hlah seh. Na zumhnak a maw ti fian lo pin ruah padam in na kal ahcun zeitik hmanh ah na theipar ṭha lai lo. Mah lawng si lo, nangmah lawng si lo, na chungkhar nih a zun lai, na hruaimi Khrihfabu nih zun lai, na pawngkam nih a zun lai. Nihin kan ram a ṭhan lonak bik hi cu si. Kan ram a ṭhan lonak cucaah cun dawtmi le nau hna nihin ah Peter cu a pemh hlan ahcun phaikung bantuk thlihrannak kip ah ai hnin. Thlihrannak kip ah ai hnin. Atu zong hi zumtu ṭhaṭha ai timi hi zumhnak hi thlihrannak kip ah ai hninmi kan tampi cu. Khatalei cun mi ruairup aa dupdapmi kan tampi cu. Thlarau rianṭuannak a pom ngaimi i lawhter, khatalei a pom lomi pom, pom lo bantuk. Kha bantuk in khan thawngṭha na chim cu mi vialte an hrawh dih lai. Cucaah ni na kei ka fianmi le ka phu ka tawng lo Bawipa nih a ka pemhtermi cu bawmtu Thiang Thlarau thawng lo cun mi zeihmanh nih Pathian biatak pemh khawh si lo. Cu Thiang Thlarau thawng lawnglawng in harnak zong tuar khawh si. Cu Thiang Thlarau thawng lawnglawng in tukforhnak zong tei khawh si. Cu Thiang Thlarau thawng lawnglawng Pathian biathli zong theih khawh si ti kha kei ka pemh ning a si. Cucaah cu Thiang Thlarau na tinco lo cun cu biatak na pemh lo ahcun na nunnak theipar cu a ṭhami cu a lang kho bal lai lo. Mi zong na hruai kho bal lai lo. Cucaah dawmi le nau hna, nihin ah nang na nunnak ah i check sih. Kan nunnak i check usih. Na dirhmun ai fiang maw? Bawipa nih a kan kammi ruahchannak tan ai fiang taktak maw? Pathian nih siseh ti a kan duhmi hi teh na pemh taktak maw? Cu biatak a pemhmi hna an nun ahcun vawlei hi pokpalawng an chia. Cucaah Paul nih cun hitin ti, Khrih dawtnak he cun hi vawlei chaw le va le thilri vialte ka caah cun hmunthur duk menmen an si ti. Philippi ngan pakhat 29 30 ahcun Bawipa na ka dawt tuk, na ka zaangfah tuk caah harsatnak na ka tuarter ti. Biatak a pemhmi Paul nih cun Khrih le thawngṭha ruangah harsatnak a ton tikah thluachuah a rel. Biatak a pemh lomi nang le kei nih cun harsatnak kan hrial, ramnonak kan kawl, ramhringnak kan dawi, thasaram cu kan hrial. Kha ruat hmanh aa bai dan ning. Paul nih cun Khrih thawngṭha ruangah harsatnak, thangchiatnak, mualphonak a ton tikah ai lawm. Zeicah? Bawipa na ka zaangfah tuk caah harsatnak na ka tonter ti. Nang le kei cu harsatnak ton lo pupu thluachuah kan ti. Harsatnak ton lo nuam ngai in inn ṭhapi ngeih, motor ṭhapi i mong, rawl khim ten ei, mi kip nih thangṭhat, mi kip nih dawt khi thluachuah kan ti. Sinain Paul nih cun hitin a ti ve lo. Paul nih cun kei cu harsatnak ka ton hin kai lawm, zeicahtiah hi ka tonmi harsatnak caan a let tampi a sunglawi deuhmi sui luchin ka hngah, thluachuahnak ka hngah tikah a fiang. Cucaah cun a donghnak bik ka tlang ka kawm lai. Pastor pakhat pastor rianṭuan ding hi Bawipa nih a ka pek bak mi si tiah a pemmi nih cun Khrihfabu ca a re thei deuhdeuh, ai lawm deuhdeuh, a thaba deuhdeuh, a thawng deuhdeuh, an thangchiat deuhdeuh, thlacam deuhdeuh. Mi nih an leirawi deuhdeuh, thazaang aa lak deuhdeuh. Cucu biatak a pemmi hna kan i. Evangelist pakhat Pathian a chiti a thuh bakmi ai fian a si cun chosang a kai deuhdeuh, sermon a chuak deuhdeuh, a rawlṭam a tihal deuhdeuh, innchungkhar herhbaunak a tam deuhdeuh, a zumhnak a har deuhdeuh. Cucu zeicah a hmuh lai dingmi sunparnak kha aa ruahchanmi kha a fiang tuk. Ka ṭuanmi rian hi Bawipa rian si tikah a fiang tuk. Atu keimah zong ka ti, keimah zong ka ti. Dawmi le nau hna, nihin ah ka phu ka tawk lo pin pulpit cung ka dir i Bawipa ram ca ka than a chuah ve te kai lawm tuk. Zeicah Khrih dawtnak leiba ka cham si ko ee. Pakhat cu Simi Tawng Association timi Mindat peng ah khin Baptist an si. Simi Tawng Association an ti khuahlei li an um i makhi khuahlei li Baptist MBM GVP khin kum thum state speaker an ka sawm. Ka va kal. Vui ka cu Wuilawng kan kal i pehtlaihnak kha a fai fim lo caah khan motor chause kuma in Mindat le Matupi karlak chause kuma in kan pial i lam a dih khua kan pha ti lo a mui phut phat nik cang thawngtha group he kan si thawngtha group i an ko tha pa Pu Siang Kung nih khin kha mah le thilri le mah kuang chok i bai lo kal ko sit a don zong an kan dong bak lo a mui phut pak cang motor cu lam cung cu kan chia tak ko kan mah le bek cio cu kan i put i khua cu kan va pha i a mui phut phat ko cang don zong kan tong lo lunglawm biachim ngaingai zong khi um lo an pa tor pa kha le nak ratin oh nan pha cang ti ti oh kan pha cang kan hei ti kan thum ko leng ah ka chawh ro i lan ah bo in ka dir ka hmai chia sen tur a cu zum lo tu ram zong si lo Baptist pi mi fim a hrampi sin a lak i ma cu don zong hman lo chawnh biak zong ton lo ka ti ka hmai ka sen khua cu ka chuan mah cun Pu Siang Kung cu ka pawng ra i hallelujah sia he kai lawm tuk eh zei me nai lawm hawi nang hi kut tlaih zong a thei ve lo mi lawmh zong a thei ve lo mi don zong a thei ve lo mi hi tluk lam har i thawng tha chim dingah mifim tampi lakah nangmah keimah hona bawipa na kan thlah mi lunglawm awk tuk ste kan laksawng tam le cu te hallelujah a vun ti ciamam le duk ka chung ka pem cu aw ami ning kei reverend evangelist ani member sawsawh zumtu amah man nih cu tluk ruahnak a ngei lo kei ka thinung Bawipa ka ngaithiam dawtnak leiba ka cham si ka zai bak lai lo ka ti Bawipa sin ah ngaihthiam ka hal colh mah cu ka hmai panh mah cu kan phak zan cu zan nazi pariat ah khin pumh kan thok kho men men khi si khual kha minung za le sawma hrawng a si ruat hmanh ka chim duh mi ka chim duh pemh ah cun zeizong vialte a nuam fian ah cun zeizong vialte thadam cu pu siang kung cu a ra pemh tuk harsatnak kan tonmi nih thluachuah a kan phorh tikah a ra pemh tuk tikah harsatnak kan ton kan ke kan kal dongtu ma kan ngei lo tikah chawnbia tu ṭha man um lo tikah khan a rak i lawm ziar kei ka thinung a ka tei cikcek an sinah nun ka cawn cucaah dawmi le nau hna nihin ah fim chimtu thiang thlarau nih fim an chim cun kan cawnpiakmi vialte na lung a pem dih te lai cu lungpem nu cun zumtu nun timi thadam to cucaah Jesuh nih ti kei ka seinam cu a bei a nuam i a zaang Jesuh seinam a rit bal lo kei ka seinam cu a bei nuam a zaang kan pemh lo cahan a rit ti si na pemh cu a zaang tuk nun a nuam tuk sual lam a ngei tuk innchung khawkar a nuam tuk sifar theihnak phen i Bawipa pekmi hnangamnak nih ruahchannak nih hin thazaang a tlunter tuk cucaah nihin ah kutmi pa bantukin fialmi nih cun miphun dang a si zongah sianginn kai lo te si zongah degree ngei lo te si zongah rian ngeitu pa nih fialmi kutmi pa nih cun thawngṭha thiang te kha phorh khawh bantukin le Judah miphun a si zongah fial lomi a himi nih cun thawng tling thawng fiang a phorh khawh lo bantukin Bawipa fialmi ka si maw? Bawipa pekmi ram a si maw? Hi ka ministry hi Bawipa pekmi ram a si maw? Hi ka rian hi Bawipa pekmi ram a si maw? Nihin ka dirhmun hi Bawipa duhmi a si maw tikah fian taktak a hau. Fian hnu i zumh ahcun a tlau kho ti lo. Zeicahdah a kan hlen? Kan fian lo caah a kan hlen. Zeicahdah kan tlau? Kan fian lo caah kan tlau. Fian taktakmi hlen khawh si bal lo. Fian taktakmi tlau khawh si bal lo caah nihin ah na fiang maw? Cu zeizong vialte na fian khawh nak ning ca cun bawmtu Thiang Thlarau sawm peng hau. Na ṭhut ah na dir ah na i ah bawmtu Thiang Thlarau sawm peng hau. Thiang Thlarau fimchimhnak tangah i palh um lo. Thiang Thlarau lamhruainak tangah tlau um lo. Thiang Thlarau lamhruainak cungah i chuahsual um lo. Cucaah dawmi le nau hna, a me bik a ngan bik kan rianṭuannak ah bawmtu Thiang Thlarau sawm peng hna usih. Kan nun ah Thiang Thlarau lawmhter peng hna usih ti kha kan chim kho selaw kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek piak seh.